Franco estas Sung. Ja. Sed ili estas du dialektoj. Shang, Sung, fakte estas samaj aferoj. Ah, tre, tre interesa. Jes, ĉar mi posedas du lingvoj. Ankaŭ en Ŝanŝi lago, vi scias 湖. Ŝanŝi lago estas 湖. Ja. Sed en Henan lago estas 許. Estas 許. Pro 水滸 estas malĝusta nomo. Ĝusta estas 水許. 水許, oh, 水許. Ja, tio estas ĝusta, ĉar skribo estas 許, ĉu ne? Ja, ja. Skribo. 許 estas Henan, ĉar Henan prononco estas X, sed vi scias la Ŝanŝi prononco estas H. Ili estas tre regule ŝanĝas la lingvo. Pro tio, ĉar multaj sciencistoj aŭ historiistoj, ili ne konas ĉinan patran kaj patrinan lingvon. Ja. Pro tio ili ĉiam estas iom, kaj la, ni diris, estas la supozi la historion. Sed ili devas studi, kio estas Ŝanŝi patra lingvo, kio estas patrina lingvo. Ĉu ekzistas libro pri tio temo? Ĉu ekzistas libro pri tio? Ne, ili ne konas aferon. Ĝenerale ili ne konas aferon. Eble vi povas redakti libro pri ĉi tiu temo, mi pensas. Tre interesa temo. Jes, sed, kaj se vi scias, kaj mi ne estas, kaj la homo, mi ne estas la persono pri tiu afero, sed mi posedas la du lingvoj, kiel miaj denaskaj lingvoj, kiel miaj denaskaj lingvoj. Pro tio mi scias, kiam mi legas ĉinan historion, mi tuj komprenas aferon. Mi tuj komprenas. Sed ili legas ĉinan historion, ili tute ne komprenas aferon. Ekzemple, oni nomas krokodilo hieraŭ. Oni nomas krokodilo, estas la 陀龍, 陀龍, kaj oni ne komprenas. Oh, kaj antikva oni nomas krokodilo 陀龍. Mi tuj komprenas, ĉar la 陀 en Ŝanŝi dialekto estas granda. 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 Fakte, krokodilo estas 大龍. 陝西話, se ni nomas nian patron, ni nomas 托人. 托人. Ne estas 大人, sed ni estas 托人. Okej. Ne, mi tuj komprenas. Tio estas granda 龍. Sed serpento estas malgranda 龍, 小龍. Oh, yeah. Mi estas 小龍. Yeah. Jes, ni tuj komprenas aferon. Sed por ili, ili tute ne komprenas. Yeah. Oh, saluton al Sani. Yeah. Jes, multaj la aferoj, ĉar laŭ mi estas tre klaraj, sed por ili estas la misteraj. Ĉar ili ne konas la patran lingvon kaj patrinan lingvon. Jes. Saluton al Sani. Saluton, John. Saluton, Ĉilesmo. Asane, jes, antaŭ hodiaŭa kunveno, mi memorigas vin, ke la venonta dimanĉo estos via prelego, Asane. Jes, ni jam preparis, ni estas preparanta la venonta dimanĉo por nia prelego. Jes. Bonvolu, se eblas, sendi al mi la PDF-dosiero, se vi havas, antaŭ via prelego, se eblas. Jes, oni devas sendi, mi kaj Lafi kun konsentas sendi al vi la prelegon, jes. Malfrue ĵaŭdo, venonta ĵaŭdo. Bone, jes. Bone, bone. Koran dankon. Jes. Oh, kaj saluton Dan Deli. Bonvenon. Oh, jes. Jes, kaj Saluton, mi salutas ĉiujn. Oh, pardon. Ja. Mi batalas kun io. Jes. Dan Deli, kie vi estas nun? Kie? Mi estas en Kamboĝo, Kamboĝo, en Siem Reap, oh, bone, bone. Laŭ legenda loko. Bone, bone. Multege da tempo. Dan Deli, via prelego okazos 19 de majo. 19 de majo. Ho, 19 post kelkaj monatoj. Jes. Kaj Jes, havas tempo. Jes. Ĉelismo, kiom da homoj ĉe WWOOF, ĉu vi povas vidi? Ni devas demandi leterano. Ho, leterano? Leterano? Jes, kaj 王樂天 leterano kaj kunligas du kunvenejoj. Fakte mi ankaŭ povas vidi, mi ĉeestas la WWOOF. Ho, jam kelkaj, jam sinjoro Lan Youli, Aŭdreno, Vrdeka, Klopodi. Kiu estas Klopodi? Klopodi estas Ŝanhaj. Jes, Li Like, Li Like. Ho, Li Like, ho. Li Like en Ŝanhaj. Bonvenon. Jes, en Ŝanhaj. Jes. Kaj Li Like, klopodi. Jes. Klopodi, strebi, laboregi, prilaboregi. Ho, ĉu, Saluton. Jes. Ja, kaj saluton, Aleksandro, bonvenon. Jes. Saluton, saluton al ĉiuj. Jes, hodiaŭ vi prelegos, do antaŭ via prelego lasu min fari mallonga enkondukon pri vi. Sinjoro Aleksandro Zhang estas la preleganto hodiaŭ, kaj Aleksandro Zhang havas 35 jarojn, kaj li estas magistro de arkitekturo, kaj li estas softvara inĝeniero de arkitektura softvaro en Ŝanhajo, kaj nuntempe li loĝas en Ŝanhaj, Ĉinio. Li estas nia IKEF-ano, kaj li naskiĝis en interna Mongolio de Ĉinio. Kaj hodiaŭ ni bonvenigas sinjoro Aleksandro Zhang fari prelego pri kio estas BIM. Kio estas BIM? Ĉu vi pretas komenci, sinjoro Aleksandro? Jes, mi estas preta. Bonvolu, bonvolu komenci, bonvolu, ja. Bone, bone, dankon, dankon, kaj momenton. Do bone, bone, saluton, saluton, karaj ĉiuj. Kaj hodiaŭ mia temo estas kio estas BIM. Kaj ĉi tio temas pri faka temo. Kaj BIM estas angla frazeto, Building Information Modeling, angla frazeto, kaj signifas, ĝi estas mallongigo de la angla frazeto de ĉi tiu, kaj laŭlitere signifas modelado kun konstruaĵa informo. Do, modelado kun konstruaĵa informo aŭ ciferoj. Kaj kiu estas la nova instrumento de administrado dum la vivo de konstruaĵo. Kaj inkluzive de, un momento, kaj la vivo de konstruaĵo inkluzivas de planado, desegnado, konstruado, uzado kaj funkciado kaj malkonstruado. Do, ĉi tiu instrumento surbaze de informoj, tio estas datumoj, datumoj ĝeneritaj dum la vivo de konstruaĵo. Do, ĉi tiu montras la vivo de konstruaĵo. Do, dum la tuta vivo de konstruaĵo inkluzivas, kiel mi ĵus diris, inkluzivas la planado, desegnado, konstruado, uzado kaj konservado kaj dekonstruado, malkonstruado. Do, ni nun vivas en la epoko de la artefarita inteligenco, en kiu la informo, la datumoj, estas la plej valora trezoro, ĉu ne? Kaj do la informo, la datumoj ĝeneritaj dum la vivo de konstruaĵo Sendube estas la plej kerna riĉaĵo, per kiu oni povas akiri pli da ekonomia rendimento de la arkitekturaj aktivadoj. Do ĉi tiu estas unu ekzemplo de la kerna rezono de BIM, la cifereca modelo. La cifereca modelo, kiu enhavas multaj informoj, multaj datumoj ĝeneritaj dum la tuta vivo. Do ĉi tiu estas unu ekzemplo de la instrumento. Kaj estas multaj softvaroj, kiel iloj, kiel instrumentoj por plenumi BIM administradon. La kerno estas la cifereca modelo. Do ĉi tiu cifereca modelo, la datuma modelo de konstruaĵo. Do per ĉi tiu, per tiu oni povas vidi la virtualan rezulton de konstruaĵo, kvankam la konstruado ankoraŭ ne komencas. Kaj per tiu ankaŭ oni povas kalkuli la koston de la konstruado, pro ke la cifereca modelo montras ĉiujn detalojn, ĉiujn necesajn partojn, detalojn de la konstruaĵo. Kaj ankaŭ oni povas scii la necesajn materialojn, laboristojn, la maŝinojn kaj la tempodaŭron por fini la konstruado. Kaj oni ankaŭ povas verki la tempoplanon por pli bone administri kaj organizi la konstruadon kaj malpliigi la eventualan prokraston. Do malpliigi la eventualan prokraston. Do ĉi tiu estas la funkcio de la BIM teknologio. Kaj do la valoro de la cifereca modelo. Do ĉiuj partoj estas evidentaj, antaŭvideblaj kaj antaŭdecideblaj, pliigante la rendimenton per pli preciza kostokontrolo. Kaj la modelo, kiu virtuale simulas la realan konstruaĵon kaj la kompletan procezo de konstruado, kapablas montri ĉiujn detalojn de la konstruaĵo, kio ne realiĝeblas per la tradiciaj dudimensaj paperaj pentraĵoj. Do la potencialaj eraroj eviteblas antaŭ la konstruado, kio ŝparas koston. Do, kaj la ideo de BIM aperis ekde la 70-aj jardekoj. Kaj en la 20-a jarcento, do kelkaj komputilaj softvaroj por desegni kaj pentri multe pliigis la efikon kaj la rendimenton de arkitektoj. Do, kaj la dua fazo estas la 90-aj jardekoj. La tridimensia desegno disvastiĝis. Kaj nun estas la artefarita inteligenco-epoko. Do, ankaŭ la struktura desegno, kiu bezonas komplikan mekanikan kalkulon, same realiĝis en komputilo, kio malŝarĝas la laborprezon de strukturaj inĝenieroj. Ekzemple, oni bezonis pli ol unu monaton por kalkuli unu klasĉambro de lernejo, en kiu estas multaj traboj, kolonoj, multaj tabuloj kaj muroj, kiuj subtenas la pezon de studentoj kaj mebloj. Sed per la helpo de komputiloj, nur duontage oni povas fini kalkuli unu 30-etaĝan konstruaĵon. Do, tre efika, tre efika kaj tre alta rendimento. Do ekde la 90-aj jaroj en la 20-a jarcento, tridimensia modelado en komputilo realiĝis, kiu ebligis la kompletan simuladon aŭ imitadon de la reala konstruaĵo. Do unu de la ĉefaj defioj de la industrio estas kunlaboro kaj interago inter diversaj fakuloj. Do la plej decidaj fakuloj estas arkitekturo, strukturo, MEP, desegnistoj. Ĉar la desegnaĵo estas la bazo kaj la antaŭkondiĉo de la antaŭdecido de la konstruado. Kaj MEP indikas, momento, MEP indikas, signifas la sistemon en konstruaĵo, kiu provizas akvon, elektran povon, varmon kaj aero-ĉirkulado. Do ĉi tiu estas la signifo de MEP sistemo. Do, kiam mi estis arkitekto antaŭe, miaj dudimensiaj pentraĵoj ofte havis konfliktojn kaj la kontraŭstaraĵoj kun ĉiuj de la strukturaj aŭ la MEP desegnistoj. Do antaŭe mi estis en ĉi tiu fako, kaj mia pentraĵo ofte havas kontraŭstaraĵoj kun ĉi tiuj aliaj du fakuloj. Do, kompare pentraĵojn por trovi tiujn konfliktojn konsumis multe da tempo dum mia laboro. Do, sed la tridimensiaj modeloj ciferaj povas solvi tiun problemon, pro ke ĉiuj detaloj estas prezentotaj en la modelo, kaj ĉiuj fakoj prezentas siajn desegnaĵojn en la sama modelo. Pro la helpo de la moderna nuboteknologio, la ŝanĝo de la modelo farite de unu fako estas ricevota tuj de la aliaj fakoj, kio ebligas la realtempan kunlaboron. Do, nun mi laboras en unu BIM-firmao, evoluigante softvaron por kalkuli kosto de konstruado. Do la ĉefa ideo de la softvaro estas, mi devas diri, ke ĉi tiu bildo ne estas la softvaro de mia laborejo. Ĉi tiu nur estas ekzemplo, kiun mi trovis en interreto, ne estas la softvaro de mia laborejo. Do, la ĉefa ideo de la softvaro, kiu kalkulas koston, estas ke unue kalkuli la kvanto de materialoj de konstruaĵo per tridimensia modelo, kaj poste eksporti la datumojn al la alia softvaro, kiu enhavas la datumojn de prezo de ĉiuj unuo de materialoj. Do, multiplikante la prezon de ĉiu unu da materialo kun la kvanto de ĉiu speco de materialo, oni povas akiri la sumo de prezo, nome la koston de la konstruaĵo. Do, la du ĉefaj, mi pardonpetas, do, ĉi tiu estas la ĉefa ideo de la softvaro de kosto-kalkulado. Do, unue, kvanto-kalkulado. Kvanto de materialoj kaj sekve ni eksporti la rezulto al la ĉi tiu fazo, al la ĉi tiu softvaro, kaj po prezo de ĉiu unu da kvanto, ĉi tiu du multipliki multiplikiĝi, ĉi tiu du multiplikiĝi, kaj ni povas akiri la kosto de konstruado. Do ĉi tiu estas la ĉefa ideo de kalkulado. Do ĉi tiu estas la du ĉefaj partoj. Kaj modelado, do modelado estas la unua fazo. Kaj kalkulado estas la dua fazo. Do per ĉi tiu du fazoj ni povas akiri kvanto, kaj per proprezo ni, kaj multiplikiĝi, ili multiplikiĝi, ni povas akiri la koston. Do pri ĉi tiu fazo modelado, do modelado fakte estas la manipulado de geometriaj formoj. Do ĉi tiu fazo fakte estas ĉi tiu aktivado, do manipulado de geometriaj formoj. Kaj nia softvaro, inkluzive de ĉi tiu ankaŭ estas fama softvaro tutmonde, kies nomo estas Rhino. Kies nomo estas Rhino, kiu estas tre fama en la arkitektura industrio kaj, kiel diri, produkta dezegna industrio, tre fama tutmonde. Kaj ĉiuj softvaroj, kiuj povas manipuli la geometriajn formojn, havas saman ideon. Ekzemple, ili provizas eblecojn, provizas potencojn, multaj funkciojn por manövri la geometriajn formojn. Oni povas pentri kaj redakti punktojn, kurbojn, surfacojn, per kiuj oni kreas arkitekturajn partojn, kiel ekzemple kolonoj, trabojn, tabulojn, murojn, pordojn, fenestrojn, ornamaĵojn kaj tiel plu. Do ĉi tiu estas la, vidu ĉi tiu ekzemplo, momento, vidu ĉi tiu ekzemplo, ni povas per ĉi tiu softvaro manövri kaj organizi multaj geometraj formojn. Ekzemple, punktojn, liniojn, kurbojn, surfacojn kaj tiel plu. Do ĉi tiu estas la fazo de modelado. Kaj ankaŭ ĉiuj partoj, kiel mi ĵus menciis, ekzemple kolonoj, trabojn, tabulojn, murojn, fenestrojn kaj tiel plu. Ĉiuj partoj havas siajn parametrojn por priskribi siajn karakterizojn. Do, ekzemple, kolono havas sekvantajn necesajn karakterizojn. Ekzemple, la formo de la sekcio vertikala al la akso de kolono. Do, aŭ la larĝeco kaj la alteco de tiu sekcio, kaj la alteco de la kolono laŭ la Z-akso, kaj la Mach-numero de la betona forteco. Kaj ekzemple, la nombro de la ŝtalaj bastonetoj en la betono, kaj la forteco kaj la dikeco de la ŝtalaj bastonetoj, kaj la maniero de liveri la betonon, la maniero de ŝuti la betonon en la ŝablonon kaj tiel plu, kaj tiel plu. Do, ĉar ĉiuj parametroj menciitaj supre estas decidaj, decidemaj, decidindaj parametroj por kalkuli la kvanto de la materialo. Do laŭ la industria leĝo kaj la normoj en Ĉinio. Do kiel kalkuli? Kiel kalkuli? Ni havas multaj industriaj leĝoj. kaj industriaj normoj en Ĉinio. Do, laŭ tiuj leĝoj ni devas kalkuli, ni devas, kiel diri, antaŭhavi multaj parametroj. Ekzemploj estas ĉi tie, do. Ĉiuj estas necesaj por kalkuli kaj akiri la rezulton. Kaj, jes, kaj do ĉi tiu bildo ankaŭ estas unu tre fama softvaro tutmonde. La nomo de ĉi tiu softvaro estas Revit. Revit, jes, Revit, kiu estas la produktaĵo de la firmao Autodesk. Tre fama kaj tre komuna en nia industrio. Kaj ĉi tiu ekzemplo montras, ke la kolono de unu konstruaĵo havas multaj parametrojn. Kaj ĉiuj estas decidaj kaj ne malhaveblaj por priskribi ĉi tiu kolono, ĉi tiu parto de konstruaĵo. Kaj ĉiuj ankaŭ estas necesaj kaj ne malhaveblaj por kalkuli la kvanto de la materialo de ĉi tiu kolono. Do, kaj kiel inĝeniero de tia softvaro, ni devas bone scii la leĝoj kaj normoj, en kiuj la aŭtoritato de la industrio decidis kion kalkuli, kiel kalkuli, kaj kiujn parametrojn bezoni, celas kalkuli, kaj aliaj detaloj. Ekzemple, oni devas kalkuli la volumon, la areaĵo de ŝablono, la pezon kaj la longeco de ŝtalaj bastonetoj, de kolonoj. Do, tiuj parametroj, kiuj estas necesaj por akiri la devigaj rezultojn, devas esti akirataj el la geometraj formoj de kolonoj. Ekzemple, per la areaĵo de la sekcioformo multiplikigita kun la alteco de kolono, oni povas akiri la volumon de la kolono. Aliekzemple, la alteco de kolono ankaŭ decidas la longeco de la ŝtalaj bastonetoj en la kolono, kun kiu oni multiplikas la nombro de ŝtalaj bastonetoj kaj povas akiri la sumlongecon kaj la sumpezon de ĉiuj ŝtalaj bastonetoj en unu kolono. Kaj ni vidas, ke kalkuli kvanton de materialoj en konstruaĵo ne estas malfacile. Ne estas malfacile, pro ke sufiĉas nur la matematika scio de fundamenta lernejo. Do, sed la problemo estas, ke en unu konstruaĵo ekzistas multaj partoj, kiu kaŭzemas erarojn dum la kalkulado. Do la fakuloj devas tre singarde kaj plenzorge kalkuli por eviti erarojn. Do la tridimensia modela softvaro estas forte bezonata de fakuloj en ĉi tiu industrio. Do kvankam la BIM-teknologioj alportis revolucion al la arkitektura industrio, sed ankoraŭ estas multaj malfacilaĵoj kaj defioj, problemoj dum la praktikaj laboroj. Do, ekzemple, nun la praktiko plej efika per BIM en Ĉinio estas kalkuli kvanton kaj koston de konstruaĵo, kiel mi ĵus menciis. Sed en la dezegna fazo kaj la konstrua fazo, la BIM-teknologioj ne tiom funkcias, kiom la teoristoj prognozas, speciale en la konstrua fazo, speciale en ĉi tiu fazo. La BIM-teknologioj ne funkcias efike por administri kaj organizi konstruaj aktivadoj, kontroli tempoplanon, malpliigi erarojn kaj garantii sekurojn. Do ili ne funkcias tiom bone, kiel la teoristoj prognozas. Kaj la kialo estas, ke laŭ fakuloj, laŭ teoristoj, ke la BIM-teknologioj travidebligas konstruan procezon, kio kontraŭstaras la intereso de multaj partoprenantoj. Ekzemple, jes, ekzemple, antaŭ kelkaj jaroj la subkontraktoroj false raportis pli da nombroj, pli da laboristoj ol la reala situacio, pro kio ili akiris pli da mono el la investistoj. Do, sed post kiam la AI-teknologioj enkondukiĝis, la laboristoj devas esti registrita per la teknologio de vizaĝo-percepto, kio ne ebligis ilin false raporti kaj malpliigis la enspezon de subkontraktoroj. Do, kaj same en la desegna fazo, la desegnistoj ankaŭ kontraŭstaras uzi BIM, ĉar en Ĉinio la desegna periodo estas mallonga kaj la laborŝarĝo estas peza. Do desegnistoj preferas uzi du-dimensiaj pentraĵoj, al kiuj mankas multaj detaloj, kio pli rapidigas la finon de la laboro, sed la tri-dimensia modelado bezonas ĉiuj detaloj de konstruaĵoj, kiu pliigas la laboron de desegnistoj. Do ĉi tiu estas la ekzemplo de la vizaĝo-percepto de laboristoj, kaj do oni povas diri, ke la problemoj de BIM en praktika laboroj ne estas rezulto de teknologioj, sed pro la industria ekologio. Do la teknologioj jam maturiĝas, sed la leĝo-sistemo, la moderniĝo de la merkato kaj la kontrakta spirito kaj tiel plu estas la reala solvo de tiuj problemoj. Do ne pro teknologio, ĉar teknologio jam maturiĝas, sed ĉi tiuj aliaj merkataj, leĝaj, kontraktaj problemoj. Kaj se ni solvus ĉi tiuj problemoj, la reala problemoj solviĝos. Do, kaj la lasta parto de mia prelego estas BIM kun artefarita inteligenco. Kaj ankoraŭ ne estas la situacio, la nuna situacio de artefarita inteligenco en la konstrua industrio estas, ke unue ankoraŭ ne estas tiom da praktikaj kaj efikaj uzoj, ĉefe teoria fazo, do en ĉi tiu, en arkitektura industrio, kaj tre maturiĝas en la fazo de koncepta desegnado. Do ni scias, ke kiel arkitekto unue ni devas fari koncepta desegnado antaŭ la detala desegnado. Do artefarita inteligenco estas maturiĝas en ĉi tiu fazo. Sed la nuna problemo estas, ke la artefarita inteligenco ĝeneritaj desegnaĵoj estas la nekontroleblaj kaj lotecaj. Tial nur bonas por la koncepta desegnado. Do, mi sendas al vi kelkajn ekzemploj pri la koncepta desegnado. Jes. Do en ĉi tiu reto estas multaj, estas kelkaj ekzemploj desegnita, ekzemple, desegnita per artefarita inteligenco. Do per ChatGPT. Do estas tre maturiĝas, estas tre maturiĝas. Do ĉi tiu estas la interna desegnado, interna desegnaĵo per ChatGPT. Kaj ankaŭ eksterna desegnado. Ĉi tiu estas la, kiel diri, planado de konstruaĵo, de urba planado per ChatGPT. Do, denove interna desegnado. Denove interna desegnaĵo, jes. Kaj la eksterna formo de konstruaĵo per ChatGPT. Do tre bela kaj tre mojosa formo de ĉi tiu konstruaĵo. Do ĉi tiu ankaŭ estas per multaj arboj. Multaj arboj kaj ĉirkaŭante la konstruaĵo. Tre mojosa formo, ĉu ne? Do ĉi tiu laboro estas tre facile por artefarita inteligenco. Por artefarita inteligenco. Sed la problemo, kiel mi ĵus menciis, ke nekontrolebla kaj nepreciza, ĉar konstruaĵo, kiu devas esti konstruota, devas esti preciza per parametroj. Do ĉi tiuj lotecaj ĝeneritaj produktaĵoj nur povas esti uzata en la koncepta desegnado. Do nur povas provizi multaj bonaj ideoj anstataŭ la reala konstruaĵo desegno. Do ĉi tiuj, do nuntempe per ChatGPT, per artefarita inteligenco, ni povas akiri pli arto ol konstruaĵo, ol, jes, pli alta ol reala konstruaĵo. Do multaj, multaj. Do, ĉi tio estas la, do nur, jes, estas nekontroleblaj kaj lotecaj. Tial nur bonas por la koncepta desegnado. Sed por tiuj, kiuj bezonas trakton seriozan, tiel ke oni povas reale konstrui, artefarita inteligenco ankoraŭ ne funkcias. Do, ĉi tiu estas la nuna situacio de la artefarita inteligenco en la konstrua industrio. Do dankon al ĉiuj, ĉi tio estas mia prelego. Dankon. Koran dankon, Aleksandro, tre, tre interesa prelego, tre, tre nova konceptoj kaj multaj da interesaj temoj en konstruaĵo. Ĉu vi bezonas iomete ripozi, aŭ ĉu vi povas respondi la demandojn nun, aŭ ĉu vi ĉiuj bezonas iomete muzika paŭzo? Ĉiuj bonas al mi, laŭ via decido. Bone. Mi penas trovi iomete da muzikon, se eblas. Momento. La libro de poezio. Ĉu vi povas aŭdi? Jes. Sufiĉe taŭge. Triumfo el militiro. Kanto por gratuli la soldatoj pro ties triumfo en militiro. Veturas min per militĉaro al paŝtejo en la kamparo. La ordono de la regnestro min alvokas al la batalo. Ni nun ekipas militĉaroj per kiraso el dura fero. Atakate de mavaj hunoj la regno dronas en danĝero. Veturas mi per militĉaro al ĉirkaŭurbo en la ruro. Ni starigas militaj flagoj kun totemo de bonaŭguro. Jen tiu diverkoloraj flagoj fiere flirtas en ventpelo. Ni naskas triston en la koro, soldato lacas en napero. Ordonas generalo, ke ni konstruu muro en la nordo. La ĉaro rolas sin amase, la flagoj flirtas en malordo. Remparoj ni konstruas prete en la norda fronto ĉe la limo, por kontraŭstari invadantoj fortege kaj kun tuta animo. Kiam mi forlasis la hejmon, grenplantoj kreskis en disfloro. Nun mi revenas al hejmloko, neĝero flirtas en ĉi-horo. La regno nun trovas sin en krizo, mi devas resti ĉe la limo. Sed mia koro doloras forte, se mi ne luktas kun obstino. Insektoj ĉirpas klare laŭte, akridoj saltas sub sungloro. Antaŭ ol li ekiros fronten, mi kovris ĝenojn en la koro. Revenon lian nun mi vidas, mi trankviliĝas kun ĝojŝvelo. Merito lia en batalo lin honorigas per glorhelo. Ĉi-jara primavero longas, herboj apudvoja prosperas. Ĉirpadas orielo ĝoje, knabino plukadon preferas. Kun kaptitoj en militiro revenas soldatoj fiere. La hunoj ne plu furiozas, nek minacas ja kun ribelo. 詩經·小雅·出居。我出我居，於彼暮矣。自天子所為我來矣。召彼蒲夫，為之在矣。王室多難，為其急矣。我出我居，於彼郊矣。設此兆矣。见彼茅矣，彼于造斯胡不沛沛？忧心慥慥，胡夫旷瘁。亡命南众，罔成于方。出居邦邦，其兆鞅鞅。天子命我，成彼朔方。赫赫南众，咸陨于乡。昔我往矣，黍稷芳花。今我来斯，浴血在途。往事多难，不遑起居。岂不怀归，为此简书。夭夭虫草，惕惕负中。未见君子，忧心忡忡。既见君子，我心辄轰。赫赫南众，薄乏西戎。春日迟迟，桧木萋萋。阊更嗟嗟，柴烦萋萋。直训祸丑，伯言旋归。赫赫南众，咸陨于夷。 Bone, dankon. Ĵus mi ludis poemon de libro de poezio, kiu estas unu antikva ĉina poema proĝekto. Mi kaj aliaj esperantistoj kunlaboris. Mi esperas, ke vi ĝuis ĝin. Do, Aleksandro, mi tre ŝatas via prelego. Mi havas unu demandon. Kiom kostos la BIM-sistemo? Kio estas la kosto, prezo en Ĉinio por vi aĉeti ĝin? Kelkaj miloj da juan ĝis, kiel diri, dek kelkaj miloj da juan. Do, ekzistas malsamaj versioj, ĉu? Malsamaj versioj. Jes, malsamaj, diversaj, kaj depende de la firmao, de la 品牌怎么讲？品牌 de la brando, firmao, brando, brando. Brando, de la brando, jes. Oh, bone. Kaj ĉu estas en la angla lingvo aŭ jam en ĉina lingvo? En ĉina lingvo, ja, en ĉina lingvo, kaj ekzemple mia laborejo kaj ankaŭ multaj firmaoj en Ĉinio jam evoluigis multaj softvaroj de kosto-kalkulado. La plej granda firmao, kies nomo estas Glodon, estas la monopoligita, ne, estas tiu, kiu monopoligis la industrio. Kaj ili vendis softvaron tre multekosta, multekoste, kaj, Ja. Ja, mi komprenas. Kaj ili ankaŭ havas klientoj de, kiel diri, de fremdlandoj, fremlandanoj. Fremdlandoj. Fremlandanoj, jes. Do kiu kreis la sistemo de BIM? Ĉu usona kompanio, ĉu ĉina kompanio, ĉu alia lando, ĉu vi scias? Unu el la ideo devenis el la usona sciencisto kaj fakuloj. Kaj en mia punkto la bildoj, kiujn mi prenis kiel ekzemploj, estas tiuj, kiuj, kiel diri, tiuj, kiuj en Usono. Sed fakte en ĉiutaga laboro preskaŭ ĉiuj, kiuj ni uzas, estas ĝenerita, estas evoluigata de ĉinaj firmaoj. Okej. De ĉinaj firmaoj. Oh, okej. Jes, kaj mia laborejo ankaŭ estas unu de tiuj firmaoj, kiuj evoluigas kosto-kalkulado-softvaroj. Jes. Kaj alia demando estas, ŝajnas, mankas ponto inter la artefarita inteligenco kaj la BIM-sistemo. Laŭ via prelego, AI nuntempe nur bonas por koncepta desegno, ne bonas por matematika detaloj. Ĉu ekzistas ebleco oni kreis nova softvara sistemo, ludi la rolon de ponto inter la du? Ekzemple, mi scias, ChatGPT, la plej nova versio 4 povas turni la vortoj al desegnoj. Ekzemple, se vi skribas vortoj, bonvolu desegni konstruaĵo kun kvar pordoj, ok fenestroj kaj tiel plu, la ChatGPT 4 povas krei kelkaj desegnoj, sed laŭ via prelego, BIM-sistemo ankoraŭ ne povas turni la rezulto de ChatGPT 4 al la praktika desegno, ĉu? Jes, vidu ĉi tiuj ekzemploj, kiel mi ĵus menciis. Ĉi tiuj estas ĝenerita per la vortoj. Per la vortoj, per ChatGPT kaj nur kelkaj, kiel diri, keywords kaj la ChatGPT povas ĝeneri ĉi tiuj belaj kaj komplikaj bildoj, desegnoj, desegnaĵoj. Sed la problemo estas, ke tiuj, kiuj estas produktotaj, konstruotaj, bezonas pli precizaj parametrojn kaj decidecoj, anstataŭ lotecaj. Do ĉi tiu ChatGPT nur povas utiligata en la unua fazo de koncepta desegno, kaj poste homoj, arkitektoj, homaj arkitektoj povas, kiel diri, interveni en la desegna procezo por realigi ĉi tiun ideon. Jes, mi komprenas. Do mia demando estas, ĉu eblas krei nova softvero helpi inĝenieroj turni aŭ ŝanĝi la konceptaj desegnoj al praktikaj inĝenieraj bildoj? Ĉu eblas? Jes, jam estas kelkaj malgrandaj etaj instrumentoj en la softvaroj por realigi ilin, sed ili nur funkcias en etaj partoj. Ne la tuta parto, ne la tuta proceso, sed eksperimenta fazo, eksperimenta fazo. Jes. Nur kelkaj etaj partoj. Ekzemple, estas unu instrumento, kies nomo estas Grasshopper, kiu estas parametro-desegna instrumento, kaj oni povas entajpis kelkajn, kiel diri, entajpi kelkajn facilajn kodojn por iomete eta programaro, por krei kelkajn belajn formojn. Do jam estas kelkajn, sed tute per AI teknologioj ankoraŭ ne estas tiom matura. Ankoraŭ ne estas tiom matura, ĉar jes, kaj ni ankoraŭ bezonas homo interveni dum la proceso. Jes, mi povas imagi, estas malfacila turni la AI rezulto al praktika bildo. Bezonas multaj matematika kalkuladoj. multaj kaj fizika taskoj. Do mi povas imagi, estas tre, tre malfacila. Bone, ĉu aliaj amikoj havas demandoj? Bonvolu. Demandoj aŭ komentoj? Mi havas unu. Do, bonvolu, jes, bonvolu. Sinjoro Aleksandro, vi diris pri la konstruaĵo. Do, mi komprenis, ke tiu programo ankaŭ kalkulas kvanton kaj dimensiojn de ĉiuj elementoj, ĉu? De peso, de ĉiu. Do, se mi bone komprenis, vi ĉefe uzas feron kaj betonon, ĉu? Jes. Kaj glason, tiel. Do mi estas interesita pri konstruaĵo de brikoj. Kaj tio estas projekto, kiun mi havis antaŭ kelkaj jaroj en Tanzanio. Do mi interesiĝas pri tio, ĉar, do, ĉu via programo ankaŭ povas servi tiun celon, aŭ estas sole por grandaj konstruaĵoj, kiel industriaj konstruaĵoj, amaskonstruaĵoj? Mi partoprenas, ke mi Do, vi parolis pri konstruaĵoj, kaj mi havis tiun impreson, ke konstruaĵoj estas ĉiam grandaj, do estas amasaj konstruaĵoj, estas industriaj. Do, ne temas pri hejmoj, ne temas pri malgrandaj aferoj, ĉu? Jes, estas diversaj specoj de konstruaĵoj, kaj plejparte de ili estas granda. En Ĉinio ni ne havas tiom da etaj domoj kiel eble en viaj landoj. Nur estas multaj, ekzemple, kiel diri, komerca konstruaĵoj kaj laboreja konstruaĵoj kaj tiel plu, kaj eĉ tiuj hejmoj, ni ankoraŭ loĝas en tre alta konstruaĵo, anstataŭ sola, kiel diri, sola domo en unu kampo, jes. Kaj en Ĉinio plejparte de konstruaĵoj estas farita per betono kaj ŝtala bastonetoj. Kaj la, kiel diri, la ŝtaloplena, ne ŝtalo, kiel diri, mi forgesis la vorto, la ŝtaloplena, ŝtalokompleta konstruaĵo en Ĉinio ne estas tiom komuna. Krom tiuj ekspoziciaj konstruaĵoj, sed ĉefe plejparto estas betona konstruaĵoj. Jes. Sed la problemo de... Jes, dankon, jes, dankon. Jes. La ĉefa problemo de betona konstruaĵo estas, ke ili ne estas tiom ekologia, kiel diri, ekologio-amikeca, ĉu ne? Kiel diri, ne estas bona, ne bonas por ekologio. Fakte, jes, mi interesiĝas pri konstruaĵoj, do pri konstruaĵoj de vilaĝoj, de diversaj sistemoj en vilaĝoj, kaj precipe sistemoj de akvo, kiuj ankaŭ povas esti faritaj de brikoj. Kaj tio estas fakte, pri kio mi volis demandi. Dankon. Ne dankinde, ne dankinde. Do ŝajnas, ke ĝi ne taŭgas por tro eta proĝekto. Ĉar ekzemple ni en Kanado multaj domoj ne estas altaj konstruaĵoj, estas individuaj domoj, individuaj domoj. Mi kredas ankaŭ en Eŭropo kaj en Usono ne multe altkonstruaĵoj. Do teorie la BIM-sistemo, mi supozas, ke ĝi ankaŭ povas apliki en eta proĝekto, sed laŭ vi ŝajnas, ke ne tre inda, ĉu? Teorie, Ĝi taŭgas por ĉiuj specoj de konstruaĵoj. Jes. Ĉu granda, ĉu eta, ĉar eta konstruaĵo ankoraŭ konsumas tiom da energioj, tiom da kosto, ne kosto, tiom da energioj, tiom da pensadoj. Pensadoj, jes. Kiom la granda konstruaĵo. Jes. Kiel la granda konstruaĵo. Do teorie ĝi ankaŭ, ĝi taŭgas por ĉiuj. Sed en Ĉinio la etaj konstruaĵoj ne povas alporti tiom da valoro, tiom da profito al la investistoj. Do ili ne preferas fari eta projekton. Kaj en Ĉinio ni preferas, speciale registaro kaj investistoj preferas kompakta konstruaĵo. Do eĉ hejmo, kie ni loĝas, ankaŭ estas en la granda konstruaĵo, anstataŭ, kiel vi diris, en Kanada, anstataŭ en la etaj individuala domo. Jes. Jes. Mi volas ion aldoni. Bonvolu, bonvolu. Gratulon, tre interesan prelegon. Mi pensas, ke vi diris pri la vera estonteco, ke artefarita inteligenco nun faras konceptoj, sed mi pensas, ke en nelonga tempo ĝi atingis multe pli. Kaj mi volas aldoni, ke lastatempe en la televido mi vidis amasan konstruaĵon, kiu estis farita de tridimensa printilo. Do tio estas, tiu printilo donas betonon kaj en la vero printis tutan grandan domon. Tio estis amasloĝeja konstruaĵo kun tre interesa formo, do, kaj samtempe estas tre rapide farita. Do tio estas ankaŭ sekvaj novaj solvoj, kiuj estas ligitaj kun tiu ĉi teknologio. Mi pensas, ke ĉiuj teknologioj, kiuj rilatas al la konstruaĵoj, estos evoluiĝi paralele. Do tio povas esti tre interese. Tio estas mia rimarko. Do temas pri la three-dimensional, yeah, printing or pressing. 哎，这咋上去的？我到现在都不知道咋上去的。 Ja, tre, tre interesa. Do, Aleksandro, ĉu vi pensas, ke la du koncepto povas kunlabori, la three-dimensional printing or pressing kaj la BIM sistemo, ĉu eblas ili kunlaboras iel? Fakte, en la, kiel diri, pli universala koncepto de BIM, tridimensia desegnado jam estas inkluzivita de la BIM, de la ideo de BIM. Do, kaj nun ĝi jam estas la ĉeffluo aŭ ĉefparto de la desegnado en konstruaĵo. Speciale en Usono, en Eŭropo kaj tiel plu. Sed en Ĉinio dudimensia desegnado ankoraŭ estas ĉeffluo, ĉefparto. Do mi pensas, ke la demando laŭ mi ne estas povas aŭ ne, sed devas, ni devas uzi la tridimensia desegnado en nia konstruaĵo, kiel mi menciis en mia prelego, ĉar Ĝi povas solvi multaj problemoj en la ekzemple interago de diferencaj fakoj kaj kunlaboroj de diferencaj fakoj, kaj povas eviti multaj eraroj antaŭ la konstruado. Tio estas tre bezonata kaj necesa laŭ mi. Do fakte ĝi jam maturiĝas kaj povas, sed laŭ mi devas, ni devas utiligi ilin, apliki ilin. Ja, mi pensas, ke estas du konceptoj. Unu estas tridimensiona dezajno, alia estas tridimensiona prezado, 三维打印. Tridimensiona presado ŝajnas esti nova koncepto lastaj jaroj. Ĉu sinjoro Piotr Kac, ĉu vi temis pri la tridimensiona presado, laŭ mia kompreno, ne nur tridimensiona dezajno, ĉar tridimensiona dezajno temis pri aŭto-CAD kaj tio plu, sed tridimensiona presado ŝajnas esti la tre, tre nova koncepto. Ĉu vi temis pri tridimensiona presado, sinjoro Piotr Kac? Jes, mi diris pri la printilo, kio estas jam farita, sed laboras ne en malgranda laborejo, sed vere laboras kiel ilo por la konstruado de la domoj. Tio estas sekva paŝo en la disvolviĝo de tiu ĉi tekhnologio, kaj mi pensas, ke ĝi estas vere ligita kun tridimensia desegnado, ĉar kompreneble ĉiuj konstruaĵoj komence estas desegnitaj kaj kalkulitaj matematike, kaj poste devas esti realizitaj en la efikeco. Do tio, mi pensas, ke ambaŭ tiu ĉi aferoj estas ligitaj. Do disvolviĝo de desegnado povas poste efiki, ke disvolviĝos ankaŭ novaj tekhnologioj pri la konstruado kaj kompreneble ankaŭ arĥitekturo tre, tre rapide disvolviĝos. Tio povas esti tre interesa afero. Kaj mi volas aldoni, ke mi iam legis pri la nova tekhnologio pri la betono en Germanio, en Drezno, en la universitato aŭ politekniko, mi ne scias, estas faritaj multe da eksperimentoj pri la tute nova solvo, kio rilatas al la betono, kaj tiu ĉi solvo permesas fari multe pli malpezajn konstruaĵojn, kaj kiu estas tre, tre, tre forta, do tio ankaŭ povas esti kun tiu ĉi eltrovaĵoj ankaŭ granda atingo de la tuta civilizacio, jes? Tio estas ankaŭ tre interesa. Mi ne kapablas bone nomi tiun ĉi betonon. Tio estas betono, kiu estas celo, momenton, celo, mi kontrolis vorton. Ne, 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 momenton. Mi havas vortaron, momenton. Sed jes, mi notis, ke vi menciis malpeza. Ĉelo, tio estas Ĉe la betono, ĉe la betono. Ĉe la betono. Ĉe. Okej. Ja, kion vi signifis pri la malpeza konstruaĵo, ĉu vere estas tre, tre malpeza, aŭ ĉu uza? Jes, estas multe pli malpeza ol kutima normala betono kaj multe pli forta, do tiu ĉi tekhnologio estas eĉ uzata por la plifortiĝo jam ekzistantaj altaj konstruaĵoj, ĉar nemalgranda tavolo de tiu ĉi betono estas tiel forta, ke multe plifortigas tiun ĉi konstruaĵon kaj interalie ili eksperimentas, ekzemple farante diversaj pontoj, do ili estas ankaŭ esti konstruita tielmaniere. Ja, tre interesa. Do vi legis ĉe Germana Revuo, ĉu? Pri... Jes. Tio estis ankaŭ filmeto, nelonga, sed en germana lingvo, do mi ĝin vidis iam. Tre interesa temo. Tio antaŭ, momenton, antaŭ 2 jaroj mi legis pri tio. Mi vidis tion kaj legis pri tio. Mi invitas vi, se eblas, skribi mallonga artikolon pri tio kaj sendi al mi por nia revuo La Merkato. Mi pensas, ke niaj legantoj tre interesiĝas pri ĝin. Ĉu eblas, Piotr? Mi provas trovi tiun ĉi informon, mi ne estas certa, ĉu mi sukcesos. Se ke jes, mi tion faros, jes. Tre dankon al vi, mi skribas mia retmesaĝa adreso ĉe la babilejo. Dume, Aleksandro, ja, kio estas via komento pri lia interesa ideo, Aleksandro? Jes, tre interesa, ke arkitektura industrio ĉiam profitis el aliaj sciencofakoj, ekzemple materialoscienco, ekzemple, kiel diri, informatiko-scienco kaj tiel plu. Kaj ĉar arkitektura industrio estas tre praktika fako, tre praktika industrio, do multaj atingoj de aliaj fakoj, de aliaj sciencofakoj, ĉiam povas estas praktikata en nia industrio. Do, kiel ĵus sinjoro Piotr Karc diris, la materialoscienco, la nova betono, per malpli peza kaj pli forteco, pli forta, estas nova profito, nova merito de nia industrio. Kaj ankaŭ ChatGPT, ankaŭ artefarita inteligenco. Do, ni povas enporti ĉiuj atingoj de aliaj fakoj. Tio estas tre interesa fenomeno. Betono, ĉu betono signifas concrete, 混凝土, betono? 混凝土, 对, 混凝土. Jes, concrete. Jes, mi ĵus, ja, kontrolis la vortaro. Al mi betono estas nova vorto. Betono, mi skribas en babilejo. Betono verŝajne devenis el la germana lingvo, ĉu ne? Momenton, mi ne estas certa, ĉu vi aŭdas min. Mi povas nur diri, ke vorto betono funkcias ankaŭ en pola lingvo. Ni parolas beton, do tio estas vorto, kio estas ligita kun la eŭropaj landoj. preskaŭ en ĉiuj estas. Jes, ĉar mi scias, ke en angla lingvo ĝi estas concrete, concrete. Se mi pravas. Mi ne konas anglan, do. Mi ne konas anglan, bedaŭrinde. Oh, okej, ja. En ĉina lingvo estas 混凝土, 混凝土. Betono. Do vi menciis malpeza materialo por konstruaĵo, do mi supozas ekzistas nova tipo de betono. Ĉu? Jes, tio estas tute nova tipo de betono, kiu estas ielmaniere farita tielmaniere, ke ne estas tiel densa kiel kutima, sed samtempe tre forta. Ah, okej. Ja, Lafi, bonvolu, vi havas demando. Lafi. Jes. Jes, dankon, sinjoro John. Ja. Ĉu vi bone aŭdas min? Jes, bonvolu, jes. Bone, unue mi tre dankas Aleksandro pro, jes, lia tre, tre, tre konkreta kaj tre interesa prelego. Jes, do, Aleksandro, unu demando. Ĉu vi mem estas komputilisto aŭ komputikisto aŭ arkitektisto? Mi pensas, ke ni povas, mi interesiĝas ĉi tie pri komputiloj, materialo. Poste, se mi havas vian, jes, retadreson, ni povas interdiskuti. Bone, por Piotr parolas pri tre interesa afero, malpeza betono. Jes, kiel li diris, mi pensas, ke estas vere tre nova afero, kaj li diris, ke estas tre interese por malnovajn konstruaĵojn. Jes, jes, do, ni ĉiuj scias, ke en Afriko estas vere malnovajn konstruaĵo, kaj ĉiam oni refari ilin, jes, renovigi ilin. Do, mi pensas, ke tia materialo povas esti tre interesa por havi, jes, komercado aŭ komercon inter, jes, kie tio estas kaj ni en Afriko. Sed tamen demando estas, el kio estas tiu malpeza betono? El kiu materialo, el peza betono? Dankon. Mi povas nur respondi, ke tio estas ia speco de betono, sed tio estas en la eksperimenta fazo. Ili esploras ĝin, do mi ankoraŭ ne aŭdis pri tio, ĉu tiu ĉi solvo estas jam komerce uzita, do komerce farita. Tio estas solvo sufiĉe nova, do estas en la eksperimenta fazo. En Pollando mi ne aŭdis pri tiu ĉi solvoj, sed en Germanio ili eksperimentas kun tiu ĉi materialo. Kompreneble, nun tiu ĉi nova materialo, nova betono estas sufiĉe multekosta, sed eble povas esti uzita en la estonteco. Do mi nur tion povas diri en tiu ĉi momento. Ĉar mi ne estas specialisto pri konstruado, mi estas juristo, do tute alia afero. Dankon. Jes. Jes, betono estas tre komuna materialo en konstruaĵo. Kaj jam havas longan praktika uzo. Kaj kiel mi antaŭe menciis, ke ĝi ne estas tiom ekologia amikeca, kaj konsumis multe da energio, do ĝi ne estas tiom verda, ne estas tiom ekologia amikeca, sed ĝi ankoraŭ estas la ĉefa materialo en ĉina konstruado. Sed mi aŭdis, kaj mi ne scias, ĉu vere aŭ ne, mi aŭdis, ke en Usono aŭ en Eŭropo la ŝtalo jam estas la ĉefa materialo de konstruado, kaj multe da konstruaĵoj estas farita de, kiel diri, de fero, de ŝtalo, kaj kiu estas malpli peza, sed pli forta. Sed la nura problemo estas, ke ŝtalo ne estas tiom bona por eviti, kiel diri, eviti fajron, jes, eviti fajron ne estas tiom bona. Kaj pri la malnovaj konstruaĵoj, en Ĉinio ankaŭ estas multaj antikvaj konstruaĵoj, kiuj estas farita de ligno, ĉu ne, ligno, de ligno, kaj ili estas, la ununura problemo de ligna konstruaĵoj estas, ke ili ne havas tiom da longan vivdaŭron, kaj ni devas ofte renovigi kaj konservi ilin, ĉar ligno emas, kiel diri, emas detruiĝi, ĉu ne, ne havas tiom longan vivodaŭron. Sed jes, ĝi estas la plejparto de materialo en antikva Ĉinio. Preskaŭ ĉiuj konstruaĵoj en antikva Ĉinio estas farita de ligno. Jes, kaj ĝi estas pli ekologia, sed ne estas tiom moderna, ne estas tiom taŭga por la moderna industrio. Do laŭ mia opinio, jes. Kaj pri komputilo, mi estas produkta dezegnisto. Mi ne estas programisto. Kaj mi ne scipovas programi. Mi ne scias kodi. Mi ne scipovas kodi. Mi nur estas produkta dezegnisto por dezegni softvaro, dezegni funkciojn de softvaro. Kaj mi ne kodi, mi ne povas kodi, jes. Jes. Bone, fakte mi parolis pri komputiloj mem, la iloj, do ĉu vi fabrikas ilin aŭ vendas ilin? Ĉar mi pensas, ke Asan kaj mi en Senegalo, ni havas projekton por akiri, jes, komputilojn, eĉ brokantajn, por, jes, vidi kiel ni povas iom gajni tiel, aŭ kiel ni povas havigi al niaj gesamideanoj en Senegalo, por ke ili mem povas, jes, havi rimedojn por Zoome sekvi kursojn distance. Tio estas unu el niaj projektoj. Dankon. Ni vidos kun vi aŭ kun Ĉielismo, aŭ kun John, jes, kun ĉiuj, jes, kun ĉiuj. Eĉ brokantaj komputiloj, jes, ni bezonas ĉi tie en Senegalo. Ĉu vi parolas pri importi komputiloj, do konstruaj, jes, edukata reto en via lando por distanca edukado, ĉu? Jes, aŭ, jes. Tre interesa temo. Fakte, laŭ mia scio, Ĉinio kaj Usono, eĉ Kanado eksportas multaj uzataj komputiloj. Jes, brokantaj, jes. Ja, jes, ĉe malkosta prezo. Bone. Jes, ni povas, bone, ni vidos inter ni. Ja, plu komuniki pri ĉi tiu temo. Estas tre interesa temo, tre interesa temo, eĉ por komerco, eĉ por komerco. Jes. Jes, bonvolu, Asane. Dankon. Jes. Saluton al ĉiuj. Mi speciale gratulas sinjoro Aleksandro por lia interesa prelego. Dankon. Mi havas kelkaj demandoj al Alessandro. Alessandro, en via firmao, ĉu vi jam pripensis pri disvolvigo de via spertoj pri amasa konstruaĵoj? Ĉar en Afriko oni povas vidi, ke ni havas grandan problemo de konstruaĵo kaj loĝado. Laŭ viaj spertoj, kion vi pensas pri disvolvigo de viaj spertoj tra aliaj kontinentoj kiel en Afriko? Tio estas tre, kiel diri, faka demando, kaj mia firmao nur evoluigas softvaroj por kalkuli kvanto de materialoj en Ĉinio, ĉar mi jam menciis, ke en nia softvaro estas multaj ĉinaj leĝoj kaj normoj de konstruaĵo, de konstruado. Do, en aliaj kontinentoj, ekzemple, aliaj fremdaj landoj, kaj nia firmao ankoraŭ ne havas tian povon, tian kapablon por solvi tiuj problemojn. Jes. Ĉar ĉiuj landoj havas siajn proprajn leĝojn, normojn por konstruaĵo, por konstruado, kaj ili estas tre komplikaj. Komplikaj, do nia firmao ankoraŭ ne kapablas fari tion. Jes. Sed mi pensas, mi supozas, ke la metodo estas simila, metodo. Ĉar kiam vi aĉetis BIM de Usono, ekzemple, vi devas uzi ĉinan leĝojn, ĉinan kodojn, kaj la metodo uzi la ĉina kodojn, ĉina leĝojn, devas esti simila en Senegalo, do, se eblas, mi pensas, ke Lafi kaj Asani povas kunlabori kun vi per helpo de alia senegala inĝeniero, kiu konas kaj angla lingvo, do mi pensas, ke ĝi eblas, ĝi eblas. Jes. Kaj mi rememoras unu interesa afero. Kalkuli kvanto en Ĉinio, kalkuli kosto en Ĉinio, ne tiom forte temas pri la konstrua teknologio, sed pli forta temas pri la ekonomia metodo. Ekzemple, la leĝoj kaj normoj, per kiu oni kalkuli, devenis el la Sovetunio kaj havas tre granda influo de la planekonomio, 计划经济, planekonomio. Do tio tute ne estas problemo de teknologio, sed estas problemo de ekonomia elekto. Kaj jes, kaj ni povas, se vi vidu la leĝoj kaj normoj, vi povas vidi tre granda influon de la planekonomio. Do, ĝi ne estas problemo de teknologio, tre interesa fenomeno en Ĉinio, jes. Mi supozas... Do multaj problemoj en ĉi tiu industrio, en la arkitektura industrio en Ĉinio, tute ne temas pri teknologio, sed pri ekonomia sistemo, pri la industria ekologio, industria medio kaj tiel plu. Jes, tre interesa afero. Laŭ via scio, ĉu BIM-sistemo ankaŭ uzata en aliaj landoj krom Ĉinio kaj Usono? Jes, multaj landoj uzas ĝin, sed bedaŭrinde mi ne scias la vera situacion pri kiel ili uzas ĝin. Sed jes, ili uzas ĝin, jes. Do mi supozas, ke Senegalo ankaŭ havas inĝeniero, konas kaj uzas ĉi tiun sistemo. Mi supozas. Ja. Eble. Eble. Ni devas informiĝi. Mi havas demandon. Inĝenieroj. Ĉielismo, jes, bonvolu, Ĉielismo. Kaj la lastajn jarojn, kaj fakte en Ĉinio, iuj konstruaj projektaj institutoj ne povas facile vivi, kaj eĉ iuj bankrotas kaj mortas. Kio estas kialo? Ĉu pro la, kaj vi diris, kaj la komputila softvaro, programo, BIM, aŭ iuj novaj teknologioj? Ĉu pro kio tiuj konstruaj projektaj institutoj ne povas vivi? Laŭ mi, ili mortas ne pro la teknologio. Estas pro aliaj faktoroj. Ekzemple, ili konstruis tro multe da konstruaĵoj, ol tiom, kiom ni vere bezonas. Kaj ekzemple ankaŭ, kiel mi ĵus menciis, ke ili ne havas kontraktan spiriton. Ili ne tiom bone obeas la leĝojn, ili ne bone obeas la, kiel diri, kiel diri, mi forgesis la vorton. Do laŭ mi, la problemo ne estas, ilia morto ne estas pro la teknologio. Ĉu ili uzas la teknologio, uzas BIM aŭ ne, aŭ rifuzi uzi BIM, laŭ mi egalas, ne estas la decida faktoro de ilia morto. Do estas aliaj faktoroj, jes. Kaj la BIM nur estas instrumento, nur estas ilo. Kaj laŭ mi, pli bonas, ke ni ne pligravigas la teknologion. Teknologio, laŭ mi, nur estas instrumento, nur estas ilo. Kaj la ĉefa problemo, la ĉefa faktoro ankoraŭ estas homo. Ankoraŭ estas homoj kaj la industrio ekologio. Se ĉiuj firmaoj pli obeas la leĝojn, pli obeas la kontraktan spiriton, kaj pli respektas la merkaton, mi pensas, ke kelkaj de ili povas vivi plu, anstataŭ morti. Sed jam okazas, ke multaj de ili mortas, kaj eble mortos plu, mortos plu, pli kaj pli mortos, kaj tio jam estas la tendenco, laŭ mia opinio, jes. Jes, kaj tio signifas la ĉina konstrua merkato jam estas limigita. Kaj nuntempe Ĉinio jam ne bezonas tiom da konstruaĵoj. Jes, nur dum unu generacio ili jam konstruis tiom da konstruaĵoj, kiom kvin generacioj bezonas. Do kaj duono de la populacio de la tuta planedo Tero povas loĝi en Ĉinio. Do tro multe da konstruaĵoj. Tro da konstruaĵoj, kaj jes, laŭ mi tio estas la ĉefa kialo pri ilia morto. Jes. Ĉu mi volas demandi, ĉar mi eĉ aŭdis pri tio, ke en Ĉinio estis konstruitaj tutaj ŝtatoj, tutaj urboj, dekomence, laŭ la ekzemplo de Parizo aŭ aliaj tre famaj urboj. Ĉu tio estas vero? Ĉu tio estas nur malvera informo, pri kiu mi aŭdis? Eble vera. Eble vera. Tio estas nekredeble por mi, ke ŝtato povas decidi tiel forte. Estas nekredebla afero, jes. Jes, kaj tio estas ĉina pensmaniero. Jes, ili ŝatas malkonstrui malnovajn domojn. Jes. Kaj en la urbo, ekzemple, multaj vilaĝoj. Jes, laŭ ĉina kutimo, tutan vilaĝon oni malkonstruos. Tutan vilaĝon. Ne estas kelkaj la domoj, sed ĉi tiu estas malnova vilaĝo, jes, kun 10 000 loĝantoj, kun 10 000 loĝantoj. Poste oni diskutis kaj ankaŭ decidis, ho, ni devas tute malkonstrui la vilaĝon. Jes, por konstrui la tutan novan vilaĝon. Estas tiamaniere, ne kiel Eŭropoj, ho, ĉi tiu domo estas la malnova. En malnova domoj kun la markoj kaj skriboj, eble tabeloj kun, je kiu jaro konstruis, kiu homo iam loĝis kaj tiel detale. Ŝajne, jes. Kaj la ĉina pensmaniero estas pli radika. Sed mi pensas, ke tio permesas pli bone plani tutan urbon aŭ tutan vilaĝon, ĉar ekzemple en Pollando multe da vilaĝoj kaj malgrandaj urboj disvolviĝas tute hazarde, sen ia ĉefa plano. Tio estas ankaŭ nebona sorto. Kaj kiam ni havas vilaĝon, kiu troviĝas sufiĉe proksime de granda urbo, kompreneble granda urbo en Pollando signifas tute alia ol en Ĉinio, jes, ĉar ekzemple mi loĝas proksime de Poznań, tio estas urbo, kiu havas 800 000 da homoj kaj estas jam grandega urbo en Pollando. Kaj multe da vilaĝoj proksime de tiu ĉi urbo disvolviĝas tre rapide, sed tute hazarde, sen bona plano. Tio ne estas ankaŭ bona sorto. Jes, vi estas prava, ĉar en Ĉinio la ĉinaj urboj, jes, ĝenerala, la tuta Ĉinio, kaj oni konstruas laŭ la plano, laŭ la plano. Jes, ĉar Ĉinio ŝatas fari la longan, ni diris projekton, longan projekton. Kaj en la venonta 10 jaroj, ja, 20 jaroj, 30 jaroj, jes, kion ni devas atingi. Jes, ĝenerale ili havas kaj tian penson. Jes, laŭ la projekto, oni malkonstruos kaj konstruos. Jes, kaj tuta urbo. Pro tio nuntempe, ni devas konfesi, la ĉinaj urboj, multaj urboj estas tre belaj, je, tre belaj. Ĉar ili konstruas laŭ la nova projekto, laŭ la moderna kaj tekniko. Jes, ankaŭ ekzemple strato. Strato estas tre larĝa. Jes. Kaj inter strato estas la arboj, floroj, kaj ankaŭ en la urbo estas multaj parkoj. Kaj en nia urbo estas multaj ĝardenoj, multaj kaj parkoj. Estas tre belaj. Se ni vizitas Eŭropon, ĝenerala urbo ne estas bela. Jes, kompare. Jes. Jes, gratulon. Ĉio havas bonan flankon, malbonan flankon. Ĉu ne? Jes. Mi pensas, ke tre simile estis konstruitaj urboj en Eŭropo en mezepoko, ĉar en mezepoko ankaŭ multe da urboj kaj iomete ankaŭ en Renesanco, ekzemple, kiam mi estis en la Universala Kongreso en Torino, centro de la Torino estas tielmaniere ankaŭ konstruita, ke en la renesanca epoko estas konstruita preskaŭ tutaj domoj en la centro de tiu ĉi urbo. Do estas nova plano, ĉio antaŭaj konstruaĵoj estas detruitaj kaj ĉio estas konstruita denove. Ja, unu problemo en Ĉinio estas tro da homoj, populacio. Ja, bezonas, ke Ĉinio devas malkonstrui kaj rekonstrui multe da urboj aŭ urbetoj. Tamen en aliaj landoj, se la populacio ne estas tro granda, ne ekzistas tiel granda presio. Ja. Mi ankaŭ estis en Torino, ja, mi tre impresas pri la urbo de Torino. Fakte ĝi estas antikva, tre sufiĉe antikva urbo, ĉu, Piotr? Jes, sed en la Italujo estas multe da aliaj pli antikvaj urboj, jes, do, laŭ mi, ĉefa centro, jes. Ekzistas esceptoj, kompreneble, sed ĉefa parto de la centro estis konstruita dum unua periodo, jes, do tial estas tiel belega kaj bone planita, jes, ĉar ili restis nur kelkaj tre antikvaj konstruaĵoj kaj mi pensas, ke tio estas decido de la reĝo, ke ili volis havi novan urbon, do estis tiel riĉa kaj potencpova, ke povas tion fari, kaj nun en la Eŭropo, kiam estas tiaj solvoj, kompreneble aperas multe da diskutoj kaj problemoj, kaj multe homoj protestas kaj tiel plu, kaj tio estas tute alia afero. Kaj ankaŭ ekzistas leĝaj obstakloj. En Pollando ni havas, laŭ mi, tute malbonan leĝon, kiu rilatas pri la disvolviĝo de la malgrandaj urboj. Tre ofte ili disvolviĝas tute hazarde, nur tial, ke najbaro, homo, kiu havas nemeblovaĵoj, havas rajton konstrui domon, se proksime troviĝas jam alia konstruaĵo. Do proksimeco ne plano, sed proksimeco de aliaj konstruaĵoj permesas konstrui sur la kampo, antaŭa kampo, novaj domoj, kaj tio estas malbona solvo, jes? Kaj en Pollando ekzistas malmulte bonaj arĥitektaj planoj, urbaj planoj, multe konstruaĵoj estas konstruitaj tute hazarde. Do, sen bona plano, sen bona plano. Jes, kaj tre ofte vilaĝoj disvolviĝas nur proksime de ĉefa strato. Do poste ni havas multe da tre longaj, malgrandaj, sed tre longaj vilaĝoj, kaj tre malvastaj, sed ĉiuj domoj estas preskaŭ apud unua strato, tio ne estas bona solvo, jes? Kaj tial mankas ankaŭ parkoj kaj aliaj publikaj spacoj, ja? Kaj ĉiuj estas privataj kaj ne ekzistas plano por organizi, tre ofte tiel estas, ke ne estas bona plano por la organizi publikajn spacojn kaj parkoj kaj tiel plu. Kompreneble en pli grandaj urboj tio funkcias pli bone, sed en malgrandaj vilaĝoj laŭ mi ne estas bona maniero por bona plano, bona decido por la disvolviĝo de tio ĉi. Kaj, Aleksandro, do via kompanio estas softvara kompanio por konstruaĵaj softvaroj, do via kompanio vendas la softvarojn, ĉu? Kaj ankaŭ ĉu uzas aŭ ĉefe vendas, dezajnas aŭ vendas kaj aŭ ankaŭ uzas la BIM sistemo? Vendas. Vendas softvaroj, jes, ne por desegnaĵo, sed por, ne por desegnado, sed por kosto-kalkulado, kvanto-kalkulado de konstruaĵo. Kalkulado de konstruaĵo. Jes. Do tio estas nia ĉefa, kiel diri, komerco, jes. Do via laboro rilatas pri la ĝisdatigo de la softvaro kaj Mi desegnas la funkcion de softvaroj kaj, jes, desegnas, kiel diri, kiel aspektas la softvaro, kiel funkcias la softvaro, kaj kiel la uzantoj uzi la softvaro. Tio estas mia laboro, do desegni softvaro. Kaj kiel mi ĵus diris, ke mi ne scipovas programi, mi ne scias kodi, mi nur desegnas la softvaro, jes. Desegnas la softvaro, ĉar, kaj vi havas aliaj inĝenieroj fari la programo kaj kodi. Jes, ĉefe tri specoj de inĝenieroj, ekzemple, kiel mi estas la produkta inĝeniero, kaj ankaŭ programisto, kaj ankaŭ la, kiel diri, testisto aŭ kvalito-garantiisto. Do kiu estas viaj ĉefaj klientoj? Ĉefa klientoj estas konstruaj firmaoj, ekzemple, mi ne scias kiel diri, 中建集团 kaj multaj, jes, multaj konstruaj firmaoj, ŝtato-posedantaj firmaoj, konstruaj firmaoj estas niaj klientoj. Jes. Sed la origina softvaro de BIM estas, laŭ vi, estas de Usono, ĉu? De Usono. La ideo devenis el la Usono, kaj la plej famaj, kiel tiuj mi montris en mia PPT, estas Usono. Do unue, ĉu vi devas aĉeti la softvaro de Usono kaj vi ŝanĝas iomete laŭ la ĉina situacio, ĉu? Partoj de nia softvaro estas aĉetita de aliaj landoj. Aliaj landoj, okej. Ekzemple la, kiel diri, la platformo de geometria manovrado estas aĉetita, ĉar tio estas tre malfacila kaj kerna baro, teknologia baro, ĉar geometria formo manipulado estas tre malfacila teknologio. Kaj ĝi bezonas multe da scio, multe da komplikaj scio de matematiko, de geometrio. Jes. Do ni ĉefe aĉetis tiu parto, kaj ni evoluigas nian propran softvaron sur la platformo. Jes, sur la platformo, jes. Ja, laŭ la ĉinaj kondicioj, la ĉinaj leĝoj, ĉinaj kodoj kaj tio plu, ĉu? Jes, jes. Jes. Mi komprenas. Do via kompanio ĉefe vendas la aplikaj softvaroj bazita de la originalaj softvaroj aĉeti de Usono kaj aliaj landoj. Jes. Jes, jes. Do laŭ la demandoj de Lafi kaj Arseni antaŭ kelkaj minutoj, mi supozas, ke se ili donas al vi la kodoj kaj kondiĉoj kaj leĝoj de, ekzemple, Senegal, ĉu vi ankaŭ povas krei softvaro por aliaj landoj, aŭ ĉu vi nun povas krei softvaroj por ĉina merkato? Teorie jes, teorie jes, ĉar tio estas la problemo de teknologio kaj ni havas tiun kapablon. Sed la problemo estas, ke la leĝo, la 授权怎么说？ Ja, rajto, rajto. Ja. Rajto kaj tiel plu, do tio devas esti decidota de la komerca departemento anstataŭ nia teknologiistoj. Jes. Ĉu lingvo ankaŭ estas faktoro? Lingvo, ekzemple, se Senegalo ili uzas la franca lingvo, do vi mankas inĝeniero kompreni la lingvoj. Jes, franca tradukistoj mankas al nia firmao. Jes, ĉar nia firmao ne estas tiom granda, ke ni, kiel diri, dungas tiuj specialistoj, tradukistoj, jes. Ne havas tian kapablon. Jes, interese, interese. Ĉu aliaj demandoj, karaj? Saluton, kaj mi havas alian demandon. Ĉu ekzistas BIM kaj projekta programo speciale por la ĉinaj antikvaj konstruaĵoj? Je, ĉar en urbo, ekzemple en Xi'an nun estas multaj antikvaj kaj konstruaĵoj, ne estas veraj, estas, ni diris, imitaĵoj, oni diris Datang, je, kaj la Fulongyuan, kaj Datang Buyecheng, kaj estas la konstruaĵoj. Sed fakte ne estas la veraj. Je, sed ili estas specialaj, kaj laŭ mi ne estas similaj kiel la loĝdomoj kaj kiel la aliaj konstruaĵoj. Estas specialaj laŭ la antikvaj stiloj. Jes. Teorie BIM estas tre bona, tre taŭga por antikvaj konstruaĵoj, ĉar ĉinaj antikvaj konstruaĵoj estas tre parametrieca. Ekzemple, dougong. Dougong kaj la 屋顶 怎么说？ Tegmento, tegmento. Jes, tegmento. Dougong kaj tegmento kaj diablo havas tre striktaj parametroj, 就它有严格的参数控制。 Havas severa strikta parametroj. Do teorie ĝi estas tre taŭga por, BIM estas tre taŭga por antikvaj ĉinaj konstruaĵoj. Jes, sed kaj mi aŭdis, ke en la Tianjin Universitato estas kelkaj arkitekturaj instruistoj esploras en ĉi tiu fako, kaj ili kiel diri, parametriigas la bardojn de la antikvaj ĉinaj konstruaĵoj, kaj ili jam atingas multe. Tre interese. Sed en praktika uzo, ĉar ĵuse kiel vi diris, ke ne estas tiom da veraj antikvaj konstruaĵoj, do preskaŭ ĉiuj estas imitadaĵoj, kaj ni ofte, kvankam ili aspektas antikva, sed ili estas konstruata per moderna metodoj, rimedoj. Do BIM ne estas tiom komune uzata en la moderna konstruaĵo. Sed teorie, jes, ĝi estas tre taŭga por tio. Jes, dankon. Jes, dankon. Ĉar tio, laŭ mi, havas la merkaton. Ĉar ankaŭ en Ĉinio, en multaj lokoj oni konstruas iuj, ĉu ne, urbetoj, oni nomas kaj malnovan, kaj la ne vilaĝo, malnovan urbeton. Jes, malnovan urbeton. Jes, 小镇, kaj jes, ankaŭ laŭ mi ĉiuj estas similaj. Preskaŭ mi vizitis multajn lokoj, ĉiuj imitaĵoj estas similaj. Kaj pro tio mi supozas, eble ili uzas saman, kaj la desegnaĵo. Ili uzas saman desegnaĵo. Jes, ĉar en la antikva ĉina socio la rangoj estas tre strikta, estas tre strikta. Do la konstruaĵo, la formo de la konstruaĵoj ankaŭ estas tre strikte decidita de la registaro. Do tio estas tre bona, tre taŭga por parametriigita. Jes. Lafi, bonvolu, Lafi. Jes, mi volus diri, ke tie en Senegalo fakte ni havas specan de, jes, betono el granito, nigra granito. Sed kiel Piotr diris, aŭ Aleksandro, ĝi estas tre, tre peza. Do oni uzas ĝin por konstrui, jes. Do alie, kara John, jes, venonta dimanĉo estas, mi pensas, nia vico, Asan kaj mi, por prelegi. Jes. Jes, do dum la semajno, ĝis antaŭ la fino de la semajno, mi pensas, ke mi sendos al vi, jes, ŝablonon, jes, ŝablonon, kaj ni vidos, kiel ni plibonigi la aferon. Jes, mi volas demandi. Jes. Ĉu ekzistas en Ĉinio aŭ en Kanado, ĉu vi scias sen-sistemo, kiu nomas GOPO? Gopo. Gopo? Estas gratuite portable. Do parta, jes, kiel diri gratuite portable? Estas parta sen pago por sendi, jes, ilojn aŭ aferojn de lando al alia lando. Ĉu temas pri transporta sistemo, kio? Jes, estas individuoj aŭ homoj, kiu organizi por sendi, ekzemple, vi, John, vi havas komputilojn por sendi al ni, jes, en Senegalo. Jes. Ni povas koni en Kanado unu senegalano, kiu kolektas multajn sendaĵojn, jes, al Senegalo. Kaj li kolektas ilin kaj transporti ilin kune ĝis Senegalo. Ho, jes, ekzistas. Jes, aha. Do mi ne scias, se vi konas aŭ vi scias tiun sistemon de sendado de materialo. Ho, jes, ĉar, povas, povas. Ĉar la ĉefa afero estas, ke sendado multe kostas. Mi komprenas, mi komprenas. Normale ni sendas per ŝipo en kontenedoj. Bone. Ja, kontenedoj. Vi povas skribi al ni, kiun produkto, ekzemple, ĉu uzataj komputiloj aŭ ĉu aliaj produktoj vi interesiĝas, kaj ni povas esplori por vi. Jes. Bone, dankon. Jes, bone, jes. Dankon. Jes. Do, por mia venonta prelego, jes, mi parolas pri ekonomio de Senegalo. Tre bone, ja. Jes, transporto, vojoj, fervojoj, jes, komerco, instruado, ktp. Jes. Ĉu vi kaj Asane loĝas en sama urbo? Ne, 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 ne. Ni ne loĝas en sama urbo, okej, sed ni ambaŭ estas en la regiono de Dakaro. Ho, bone, bone, bone. Do mi skribos, ke venonta semajno kaj vi kaj Asane kune prelegos, kune prelegos. Jes. Jes, tre, tre bone. Mi tre ĝojas, kaj vi povas samtempe prelegos pri ĝi. Ho, kaj saluton, Gendo, Gendo. Saluton, kiel vi fartas? Tre bone, mi tre ĝojas, ke vi estas ĉi tie, Gendo. Jes, bedaŭrinde hodiaŭ mia reto malfunkcias. Tio estas kial mi eniras kaj iras, kaj malaperis. Aperis kaj malaperis. Se almenaŭ nuntempe ne estas malbona kiel tie, sed almenaŭ nun mi povas aŭdi vin. Unue mi ne aŭdas vin, kaj la reto ne estas bone. Ĉu vi uzas Wi-Fi aŭ poŝtelefona interreto, Gendo? Mi provis Wi-Fi, Wi-Fi ne funkcias por mi bone, kaj nuntempe mi uzas telefonon. Ho, bone, bone, bone. Ho, jes, Aleksandra devas foriri, kaj denove mi koran dankon al vi, Aleksandro. Fakte, nia tempo estas jam 2 horoj, do, jes, ja, se ne aliaj demandoj, ni ĝistrovido, ĝis la venonta dimanĉo, je la samtempo. Ĉu bone, karaj? Bone, bone. Bone, bone, bone. Dankon al ĉiuj. Ĝis. Bone. Ja, bonsanon al vi ĉiuj. Ĝis. Saluton. Ĝis, ĝis. Ĝis. Ĝis revido. Saluton. Ĝis revido. Ĝis. Ĝis revido. Ĝis.